Mamiaith dwi a dwi'n chwarae rhan diau Sian ar Diwrnod. Mae'n braf cael cynnal gyrfa yn yr uniaith Gymraeg, cael magu plant a garsadra yn Gogledd Cymru. Helo, Lwri dwi a dwi'n ei coleg ar Diwrnod ers 2 blynyddoedd rwan. Beth gorau am ddod i gwaith a cael gweithio yn uniaith Gymraeg ydy cael sgwrsio o'r cast y criw am oriau yn Gymraeg. Dwi yn teimlo'n hyn yn lwcus iawn i allu gweithio mewn gynhyrchiad gwbl Gymraeg i iaith. Nes i fynd i coleg i Llundain, felly nes i ddysgu actio a crefft o weithio a teledu eitha lot yn Saesneg, felly mae mor braf cael dod yn ôl i Gymru a wedyn gweithio mewn gynhyrchiad lle mae pawb yn siarad Gymraeg. Mae yna fatha ffordd lot haws a cynt o siarad o'n gilydd a pawb yn dallt beth sy'n ymlaen ar un pryd. A mae'n brafiach gallu mynegu dy hyn fel. Helo, Lleici Griffith dwi a fi di un o gynhyrchwyr Diwrnod. Da ni yn ymfalchio yma yn Diwrnod yn bod ni'n cyfathrebu yn uniaith Gymraeg efo'r cast, efo'r criw o asesiadau risg i amserlenni a hyd yn oed i'r call sheets. Mae'n eithriadol o braf gallu deud bod Diwrnod yn annog pobl i siarad, i wylio, i ddarllen ac i weithio yn uniaith Gymraeg bob diwrnod a boed i hynny barhau.